on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Peningve ingdeng 457 lo. Lasi peningve nelitum kepha ateng pen panelist mate ladak chihut chiput labangso achetai along lamthe nangchepachoidunji atum abangphu amen neli pachini pondetpo. Aphrangsi nelitum kangni abangke akehai Sir J I Kathar lo, IAS retired, lapen alangli non amat APHLC along a president lo. Dengponlo sir, nangliphan labangso achetai along kevang pon apot, lapen adun thudutlang akehai Sir Sarkiri Rongphar, APHLC along alangli General Secretary si dengpon. Alangliphan ta dengponlo, lapen adarsi kangni abang dothulang akehai Bikram Hanse, alangli Vothatlangso LAC, APHLC, alangli a president lo non amat. Alangliphan tame kepha ateng pen kevang pon apot dengponlo. Lasi apor dolo apot chonghong prong atum ta do tahai. Lasi non abangke peningve kachethan kachimu ponji alamthe abang non chengpon pitpo. Lasi aphrangsi neli sir aphansi arju ponpo. Lasi non ilitum sai dengpon bomlo lapen ason ason ilitum adet along longri along kosonsi kacheplang bom ma lahai ahormu ilitum kachini pon, dopon bomlo. Lasi ilitum adet, ilitum akhei, ilitum alongri jongsi pejokji pulo tangte ilitum armu abang dovek nangji, la number isi lo. Labangso armu along dochot ta chokche. Lapu-an armu dolo pu along sorkar aphan mate government aphan ilitum kepaklangji isi a-proof mate ahakhi mate evidence lake voter ID dovek nangji. Lasi labangso voter ID ilitum kopuson pensi kepa-ong ponpo ma lapen labangso voter ID kedo pen ilitum aphan ale kopipilo. Lasi aphrangsi neli sir aphansi apor piponpo, laso pen aphi neli Vothatlangso president alongsi dampo, laso TGS along dampo. Lasi aphrangsi sir, ilitum political science along ba itum chethan ponlo, det jongsi itum ingthim lim pen pemanji pulo tangte aphrangsi ilitum population do nangji, number 2 territory do nangji, number kethom abangke sovereignty independent lo, lapen isi abangke lahelo ilitum government do nangji. Phli a-elements mate ason amung itum do nangji. Lasi non ilitum armu ke dolo, seta labangso armu kedo along ilitum kepangthekji aphan sorkar aphan ilitum government aphan keloji aphan abang ongdung atum amen chethapdunde. Voter list along ningkan 30, ningkan 40, ningkan 55, ningkan 60 atum anta voter list along amen avelang. Lasi kopuson pensi ilitum akhei mate tribal atum aphan an, ilitum akhei chot kalilo, tribes atum aphan an ladak ilitum kopuson pensi labangso asai itum kedeng pon thekpo. Lasi nangliphansi non apor pipon. Kardom, aphrangsi abangke ilitum kachini dam nangji. Itum adet kachari ke democracy a-government pensi kachari. Democracy pulote lake Greek alam demos kratos. Demos puke public, muluk pulo, kratos puke ajakong pulo. Muluk ajakong kangvai, kopuson si kachini thekpo, la kachini thek ke election kedo nangji pulo. Pithek pen lasi pudamlo, election kedo nangji. Election along vote kelongnei atumsi det kacharipo. Anke vote kelongnei nangji pulo tangte, amuluk ta o, akhei amuluk ta ongnei nangji. Ante India asonson ke akhei dopik. Akhei kapavedetji aphansi bamun atum bor-i-olo, khei ave pu pu-olo, khei ke ave pirthe ke pusi Krishna mata pulo, Bhagavad Gita along. A-class kangtui kangdei si dochot pulo. Hala kangtui kangdei si dochot pu thuvoi phak anta. Hala kangtui atum tong ke-ongnei lo ma, kangdei atum tong ke-ongnei lo ma, lasi alam dokoklo. La democracy pulote det kachari ke. Kangtui atum tong kacharipo ma, kangdei atum si kacharipo ma. Anke non ke, non itum aphan neli ke lengphitpo konat keklem, itum aphan ka, itum kesung-i abang ke. Voter ID ke nangji pulo. Lahelo jat ta voter ID dolote nang longle apatta ta longpo, jason ta longpo, son ta longpo pulo ahut isi ke. Amat non abangke voter ID do seta vote pidun thu longledet. Kacheplang thu. Ahut isi pulo, Aadhaar dokok lote, Aadhaar card dokok lote jat ta longpo pulo. Non ke Aadhaar card ta aphun hang juthe. Aadhaar card le dothukok ta ale ave. Kacheplang thu abangke. Hala voter list along amen do nangji. Hala vote kipi ahut amen do nangji. Ante itum North East anatthu, Assam, Nagaland, Arunachal Pradesh, Tripura, Manipur, Meghalaya, lapen ke Mizoram, laheihui adim an. Itum tribal amonit, tribal mane asonte tribal pu ta kali, Mongolian akhei do. Anke hala Bamun Kshatriya atum ke halatum ke Aryan amonit pina, Arjo amonit akhei. Halatum adet kali dak abangke abinong ke. Assam, North East anatthu anke latum adet kali. Abinong ke kecheng ahut ke India mata latum adet kali. Latum adet ke ha Iran. Iran pu pensi Aryan pu nangkeman lo, Arjo pu nangkeman. Ante non la Arjo atum cherai thip apajo non ke. Lasi itum dak North East anta Arjo atum nangcherai thipji. Halatum alongsi ajakong si pedochotji aphansi itum amonit atum aphan voter list along amen kapave akam lok si klem. Kalang. Voter list along amen pavera itum election ahut itum aning kehang amonit kangvai kangtung aphan papangvai longledetji aphansi ilitum amonit aphai ta kapekomlo. Hala voter, vote kipidun thek amonit atum aphai kapekomlo. Aphai kapijum ke lapu helo eson abangke joike pen BLO atum ta ilitum amonit kalidet. Bang keche amonit saisi. Amat election podokdokpo chuta voter list along amen kachethapdun longji chiklo jon si pichot apor. Men men si. Men men. Si, dia fix. Aphrang ahut ke amendment kali, ningkan arjot ta pidunlo. Non abangke BJP do klem do abangke men men titi. Anke la itum amonit atum habit haram ajo kachiridun tot an amat do khangjang anke hala voter list amen kethapdun ke apor dam-etlo pukok titi. Amat non itum Karbi atum Nagaland ta, Arunachal Pradesh ta, Mizoram ta, Tripura ta, Mizoram abang ya lason kalidet ta thek, halatum abang ya reset apot. Khasi Hills ta lason kalidet ta thek. Seta Nagaland ke athik thelo. Lapen itum Karbi Anglong asonson, Dima Hasao asonson ke itum amen kave dopiklo. Itum abang ke keche atum amen voter list pen than nangji pusi chingkrin bom. Hangjo, itum kesi pen ingtip-etji pu bomlo. Itum kangtip tong therpo ma halatum abang itum amen nangthan dula. Arnisi het voter, polling station isi along bang kre-sirkep amonit voter list along pen delete, delete pu tok-et. Amat voter ID abang si ot kreilo. Amat hala amen voter list along ke delete nangtum abang ave pukok. Than-etlo amen. Amat atum voter vote pidun longledetlo. Son sai sisi klempiklo. Lake klem ke, lake keklemji pu aning kehang peme pensi la Bamun Khatri atum keklem keche atum. Itum a-vote kape, a-vote, aphai kapaveji aphan. Lake itum aphai avedet lote anke halatum komat aphan ma lake thekthe nei aphan kapehai ra halatum dak rajotto longji aphan. Assamese pen pulote dak recho chodet longji aphan. La keche atum recho chodet longji aphansi, hala kethekthe nei atum aphan kapehaiji aphansi klem. Anke mathatha la-an chot ta kalilang. Nagaland pen, Dima Hasao pen, Karbi Anglong pen, itum amonit aphai kapejumji aphan suri phlikep ra pho bak do Karbi atum aphan ta. Ha Chennai, Kerala, Bangalore, Andhra Pradesh, Maharashtra, Delhi bethe papedamruklo. Kapedamruk ta lata, la kapedam-etji aphan kopilo keklem, itum dak ke labour akam ta keklemji athai papavedetlo. Contractor anta bang akethe kethe atum aphan pilaplo. Kam keklem anta JCB pen Volvo pensi klem-etlo. Volvo isi keklem ke labour atum, Karbi a-labour atum asonte bang ingkoi bak hadak kam klem longji apotlo. Seta la Volvo isi si klemdetlo. Amat Karbi atum hadak labour klem longdetlo ke dei. Amat latum aphan piduk kruplo. Contract aso abang pithuthedetlo. Akethe an ke machine pen klemlaplo. Anke itum natlo kelongji nang upai ave. Lasi ha Kerala anat nini toiruklo. Toiruklo, hadaksi dokoklo, non chu kedamtang a-election along ta, halatum vote nangpidunji aphan kevangji ajakong ta avedet. Anke kipu ke, pu an kahelo kedam, poisa long-oji si damlo bo. Hadak damlo duk thumuchot lo keplang thu. Engine so meme thumuchot lo keplang thu. Halatum nangchethan ta katherak pen dokliplo. Therak nangchethan haihedetlo halatum. Amat ke loss kematlo. Itum Karbi Anglong aso atumlo. Kalang. Voter suri phlikep ra pho bak a-Karbi atum vote nangpidun longledet mathatha he. Anke laso alam Bongali Bihari atum ke suri phokep bak nanglethu-etlo dak. Lasi election ta halatum aning kehang pen kachepehaiji aphansi itum Karbi atum aphansi risim asonsi otlo. Ya, ajahak a-Karbi atum aphan dei. Kalang. Pithurdunlo. Bernard Sangma asonson. Komatne asonson. Alanglitum aphan pithurdunlo. Lake arisim chotlo hala keche atum. Arisim lo, halatum aphansi kapehai kangtunglo. Nonke pehai un-edetji seta. Seta halatum pehai kangtunglo. Lasi laso akam helo non kaphere meme Karbi atum abang ke. Lasi lake la democracy adet apotlo lake. Democracy pulote monit aphai nang-oji, lapen vote kipi atum nang-oji. Lasi itum abang ke keche amen ingthanji pubom, anke keche amen ingthanji pu hangjolote, hangjolote, chithu chethatji ron doji pu bodi. Bang hala keche atum itum amen nangthan thu-etlo, anta ron ta ave thudet. Dei. Ave. Itum ke ning kethiji ajakong ta, ning thi nangpo pu ta chini thuthedetlo. Netum amen delete-etlo. Pura itum thurpak nangji ke dei. Seta ka-delete ko-an ma ta halatum ta dokliplo. Arongsi. Hem si chilut joijailo. Komatlo ante lake klempo. Yo lahelo non neli lapu-ansi non amai keningje chot. La, lapen ladak neli question akarjudun kangtung abang lahelo. Ngoyap jong bangkre isi bodi. Non amat evidence kelong ateng ke amen ka-delete. Bangkre sirkep. Bangkre sirkep do. Elongvet si. Elongvet. Elongvet a-PS alongsi. Lasi amonit atum kereng-et lang apotsi, kithi ta kalilang, lapen akaprek angtan kedam ta kali latum abang ke daksi do apotsi, latum aphan re-enrollment keklem thuji abidi abang kopusonsi. Lake re-enrollment ta nangne. Chedangdet nangpo. Arnisi along kaprek ta som dolo. Amat bang BLO aphan hangdetlo, kethek muchot atum ke. Pi apotlo netum pi do, netum voter ID dokok ke. Apot pilong nangji pu amat papi pilongdetlo. Voter ID dotangkok ke, ka-enroll ji akam le vedetlo. Hala voter ID ke enrollment certificate lo ke ante. Proof lo ke. Non, for example, non la election aroi along ke la isi electoral roll lason aphoto kedo pen lason doji, ladak along abangsi amen pavedet titi pu. Lasi lason pavedetlo pulo tangte, la kepidun thuji aphan abang komat alongsi itum dam nangpo laso abang. DC alongsi dam nangpo. Lake dak election officer along. Sidha election officer along dam nangji. Lalo pote voter ID chepon nangpo dei. Lapen si amen abang dak pidun thu nangpo. Lapen lake klem nangji ke CC committee atum, lapen PS committee atum klem nangpo, lake rapdun nangpo hala amonit atum aphan. La PS committee atum abang, mane itum APHLC alam si chethan hai. PS committee atum abang lason amen ka-delete an, amen pangrum-et nangpo, dak netum aphan nangpi-et nangpo. Dak neliphan nangpidet nangpo. Lake neli si japonpo lake. Ba alangli ta ilitum kadokave ta japon theklo he. Mote neli pu chipu mane itum central leaders atum klemdetpo labang ke. Lapen nangli ahut isi abang ke DC alongsi kedo apot, lahai asai keklem abang ke alangli si keklem tanglo ke, keklem tang apot alangli abang nangjapon thek peme apot lasi. Non ladak elong longni adim along abangsi lason ketheklong chotlang. Kaprek adim ta lason kethan dolang mene. Lasi sir pen pachini ponlo, la nanglitum lapuson nangmen kangthan dokok pulo tangte, la Central Committee itum akehai Sir J I Kathar alongsi file pen nangthonkoknon, Lapen nelitum an tame cherapdunpo. Lahelo. Laso alang, laso alam alanglitum kapani si nang apoi nangkaprek do-ik lang mani. Lasi non Vothatlangso LA pen nangchetongdun do pusi, akehai Bikram Hanse aphansi neli non apor piponlo. Labangso electoral roll non ongdung atum abangke lason hore nangcheplang theklong ateng pulo tangte. Amonit atum ke arta ta dolo. Meeting ta nangdunlo, ba nangchesong nangchesongdunlo. Setame government a-records along abangke, records along abangke lahenlo. Alangtum amen enroll undelang, voter list along thap undelang. Pulo tangte amonit avedet ateng lo. A-records avedetlo ke di. Lasi laso a-records kepadoji aphan amen kepa-enroll dunji aphan kachethapdunji aphan koposon pensi nangli, mane Vothatlangso LA asai anatthu pen koposon pensi keklem ponji laso aputhak. Aphrangsi Karbi Anglong, lapen West Karbi Anglong, lapen Dima Hasao arat aphan tame, neli ahin pen tame, nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Non ilitum kachethan bom lake voters enrollment pu alam. Ilitum labangso voters enrollment keklemdundedet ajok non kedamtang ilitum MP election. Labangso vote a-figure langlo pulo tangte West Karbi Anglong, Rongkhang constituency lapen Amri constituency. Lahini pangrumpet pen voters aphai keklang ke 1,71,000 abatchet do. Laso angbong pen halabangso vote ke-poll along kedun atum abangke aphai ke 1,24,000 abatchet ansi dochot. Lasi vote kejokdunde loksi West Karbi Anglong loksi 41,001 abat dokok. A-voter card ke alanglitum che-otdong lo mene, seta kejokdunde abat si dokok. 40,000 abat. Lasi lason pulo tangte labangso a-vote kejokdundedet ke lake itum matha un. Je komane akeche kebi atum le vote kejokdundedet ke kalilo. Kejokdundeji ke lake komane a-Karbi atum arong penlo, komane a-tribals atum arong penlo, komane a-Tiwa atum arong penpo, komane a-Khasi atum arong pensi itum kejok ponpil. Lasi laso ateng pen pulo tangte amo pen ilitum asar atum pulo, ilitum asar pulo, je democracy aron ateng pen kachedandun abangke imethang masi iri chirungkoklo. Lasi laso aron along itum kedundedet abangke lake kaphere meme khangjanglo. Lasi ilitum kadokave ta chinilo. Ajahak atum abangke lake polling station kepen kehelo lata isonlo. Lapen lahaihui ta ilitum APHLC pen, ilitum asar J I Kathar pen chenglok polling station akimi ke-create along lahai ta ilitum klemponlo. Adunthu ilitum kesung abangke non ason ha kaprek a-state along kachongdat dam-et. Amat vote kejok aphan abangke alanglitum vangthuthedet. Pulo tangte latum abangke vote, amethang a-vote ardi kachechinine. Pini arni ilitum kadokave ta chini, ilitum jongsi voter card ave pulo tangte India adet pilong kedodun ahongkhia mate ahisap lake itum aphan nangkapame, muluk along, amuluk aphai kelang along abangke ili abangke avedundetlo. Avedundetlo. Amonit kedo pu. Amonit kedolo. Seta hala nangliphan nanghok hedetlo. Nanghok hedetlo. Bisar alam central government atum isi keduk nai atum aphan BPL family pen chenglok kadokave aphan name fund nanglopo. Halabangso fund along ta nangliphan ke asingsam nang-enponpedet. Kalang, kalang. Lalo. Lasi ilitum isi kaita ningjeponverlo nelitum. Ilitum a-vote ajakong nanglitum mathasi un-e. Pini arni komane motorcycle nam tame puta nangli 5,000 apoisa pidet ta nangli jongsi voter card ave te labangso motorcycle nangli lam longle. Lake motorcycle alam chotlo. Nangli penap jongsi helicopter nam tame pusita nangli labangso helicopter kenamji aphan nangli identity card lo voter card jongsi ave pulo tangte nangli nam longle de iso helicopter. Pulo tangte ake-ong pen ake-ong mathatha ilitum a-vote. Ilitum halaso a-vote ardi, ko-an ardi kethe ma nanglitum mathatha. Lasi hong kachongdat dam atum aphan tame nelitum, mate hong kedam sedet ledai atum aphan tame nelitum hangpo pachini ingtung. Nanglitum vote kejok apor ningkan kangthim kangthim anda kachongdat aphan damlo. Seta la vote kejok apor nangtum nangchejok undedet pulo tangte nanglitum hala ador kethe a-vote, ardi kedonai a-vote kachechinine abang lo pusi nelitum matha. Si non ephrang abang ke nanglitum ta labang ke, vote kejok abang ke nanglitum ta nangchedunver nang pusi ilitum matha. Lapen jongsi ilitum along pini arni hala voter list along kopi apotsi delete pu amen ke-ong ret ma, lata isi ta ison nangthek abang ta dothulang. Amo ba het jong ilitum asar ke paklanglo hala ke, komatne hala kur kangtui atum, halatum ilitum aphan voter nangkapave bor-i hala abang nangkeklem la ison lo. Ison abang ke lahenlo, nangli jongsi batai hini, batai hini election kachongdat along dokok amat, batai hini election ta nangli vote kejokdunde pachejeng romlo pulo tangte, nangli men abang ke dak delete pu thanvekpo. Lasi kedamtang MAC election ta jokdunde, non MP ta jokdunde, non MLA ahut ke nangli men ke delete pusi klangpo. Oh, hadak ke nangli men ke delete pu klangdetlo, lake delete pusi hadak si klang rongpo. Lasi nangliphan ke hadak ke ongkhe amuluk nangponpedet. Lasi ison non nelitum birta kelong ateng ke lahenlo, enrollment a-process non ta ako chengphitpo. Non kedamtang apor ke ilitum aphan labang BJP atum chiklo ejon si apor nangpichot, chiklo ejon apor nangpichot po, itum inglong arat atum abang ke tongthekthedetlo. Sita non la counting det pen lo pulo tangte la enrollment process abang chengchupitpo. Nelitum karjulong ateng ke West Karbi Anglong pen DC office pen karjulong ateng ke Election Commission of India pen isi enrollment pu a-scheme doji. Halabangso scheme chiklo ejon ne, chiklo jonthom ne si valid chotji. Lason bom pulo tangte mo pen ilitum sar thanlo, election officer aphan direct itum chetongdam pen, rong asar NOC chepon pen, direct itum hadak enrollment akam klem un. Sita labangso scheme jongsi chiklo jonthom aphi ansi fix chot, pado chot, chiklo jonphli aphi si ili keklem damji pulote labang ke itum chokthedetji. Lasi komat ma ka-enroll thuji, komat ma ningkan 16 kepleng atum an, ningkan 16 pen a-budget atum an abang ke la kache-enroll dunji aphan itum non mat klem un pinangpo. Lasi neli ahin pen pachini chot. Kero pilo. Ya, lapuson alangli non laso scheme aphuthak kathanlo, la non counting tangdetlo te laso scheme abang dengponphitpo, lasi kadokave arat atum tame cherok tok pen donangpo, lapen non ilitum ke ningkan 18 pensi chesik rong ati. Lasi ningkan 18 ahut ka-fill up dunlo pulo tangte ningkan isi aphi si nangleji. Ha ningkan 19 aphan ningkan nanglerokpo, ningkan isi abang ke ilitum voting right abang ke ilitum avedundetpo. Isi loss undetpo he, ilitum ningkan isi vote jok longdetpo, lasi ningkan 17 lote itum fill up dun nangpo, electoral roll along ke ningkan 18 kepleng ahut abang ke vote jok longdetpo. Lahenlo itum abang chinipon nangji. Lapen dak comment ta do, alangli base angot tame dak alangli Facebook account along ke Triple B pusi alangli men chipipon. Alangli dak comment nangpi ateng te alangli tame jokdun longledetlo pusi pu. Lasi jokdun longledetlo pulo tangte non adihu pen abang ke kevangjilang arni ba aningkan pen abang ke kejokdunji aphansi nangli tame bor-ipon nangpo pusi neli ahin pen tame nangliphan choningriponlo. Lasi non dam tupil na Sarkiri Rongphar alongsi non neli damponpo, labangso question alangliphan neli karju kangtung abang ke lahenlo. Voters Day, non heta itum chethanlo, kaprek kaprek sar pen paklar thulo, lapen Bikram Hanse pen kathan thulo, non ako puthot Sarkiri Rongphar anatthu ba ahin pen tame. Labangso ilitum political science along itum chethanlo, voters lake isi government along a-record si biphanlo. Kepangthekji aphan ko-ansi doma. Apo population pen voters pu kacheprek dothulang. Population pu abang ke anu aphai abang ke thiler aphan count pondet ti oso atum aphanta. Seta voters pu abang ke ningkan 18 kepleng atum aphan ansi lakha ponji government sorkar atum ke. Lasi labangso a-voters nangli ahin pen kachini ateng te ko-an akenangsot ilitum. Lasi komo heta itum asar pen chethanlo, lapen pu Hanse song pen thanponlo. Ji, to prove as a citizen of India. Dei, legally. Oh, legally. Law ateng pen, law ateng pen, law ateng pen, law ateng pen si, as I am a citizen of India pulo tangte, lake vote kejokdun vek nangji. Lasi komo ta pulo mati dei, batai hini kethom pen jongsi, batai hini kethom pen jongsi nangli, oh, batai hini a-vote jongsi nangli miss undetlo, kipi miss undetlo pulo tangte, nangliphan ke lake delete det pulo tangte. Lapen delete detlo pulo tangte, that means you are not a citizen of India. Lalo mati dei, legal ateng langdamlo pulo tangte. Nang voter list along si nang men ave, vote ta jokdunde pulo tangte lake nang ke India citizen ta kalilo, lapen ke you rejected democracy. Lalo mati, ne vote kejokdunde tangte, lalo hai. Avelu kachini avelu, avelu ta kachinilo, lapen lake dangerous lo, neli bui abang ke. Dei, isi alam lo, jongsi situation heno dang ason son. Dei, pine army operation ason dokok pulo tangte voter ID pine nahangji, Indian Army atum. Halaso jongsi nangli paklangdunde thedet pulo tangte, nangliphan ke bang kopi action lo nang-en pone. Lahai ta itum chesik anai. Lasi non kedamtang MP election, parliamentary election, non itum theklonglo, only 76% Karbi Anglong arlo, lata ilitum ke-ongdung Karbi atum vote kipi kelang lo. Dei, 76% la. Pulo tangte another, dei, 30% konatsi dam abang te. 40,000 sose ba 35,000 sose a-Karbi ke non la parliamentary election ahut vote nangpidunde. Vote nangpidunde. Angtang kechongdat dam pathe pen bahera kedam pen ajok, hadak pen vote kipi chole pu laso kapa-oi ajoine hadi vote nangpidunde dalo. Anke non abang ke 100% angbong pen hadak non tribal atum ke at least 90% si atum ke dak vote pila. Vote pila non tribal atum ke. Kipidunde ke ilitum tribal atum mate ake-ongdung Karbi atum si non vote nangpidunde. Election a-value jongsi itum matha pame ka pulo nang don atum. Lahelo a-value kethe nai lo. 5 years pen ephong le, ningkan pho pen ephong le. Ningkan pho pen ephong ilitum arecho kangvai. Dei, det kachariji aphan, constitution ateng pen det kachariji aphan kemenei abangphu aphan, dei, ba kethek muchot abangphu aphan kangvai ke chance nangkipi ke government ke ephong le. Non jongsi ki-miss dunlo pulo tangte, isi alam lo hedi, 35,000 a-vote ki-miss ke lake, kehai daji a-vote side lo mati lake. Ha? Iparvet pen si hai, iparvet pen si hai. Non ke more than 35,000 a-vote si non ke dak ki-miss pulo tangte lale matha dei. Pharo angbong pen pharo angbong pen. 30,000 po. Lalo, 30,000. Lasi, la votes kipidunde ta to pine pu abang lake kechokche thektik lo lake, legal ateng langdam pulo tangte, lapen ke la constitution si kakan binang lo lake. Apotsi, lasi non ephrang kevangjilang abang ke votes kejok apor nanglelo pulo tangte non upcoming 2026 ke lake Legislative Assembly MLA election nanglepo. Ha? Chu non kedamtang MP election kejokdunde atum ta jongsi non 2026 ta jongsi nanglitum Karbi Anglong chevang pen vote nangjokdunde ta pulo tangte batai hini nanglitum jokji lo ke di. Pulo tangte mo MAC election, council election ke nanglitum vote joklongle di. Anke voter list amen ave delete pu pon ke. Lake BLO aphan kekoi re akam ta ave. Akaprek aphan kekoi akam ta ave. You just blame yourself. Neli pu abang lalo. Lasi isi abang lalo hedi, angtan kedam. Ilitum angtan kedam lata. Koson pensi itum kekhang non thekpo ma. Angtan kedam pule keheno pu kali dei. Ladak ta itum chinine, lam abang phar thek nai. Angtan kedam abang ke a-reason lo, monit atum kecharli aphan ta angtan dam kedam atum ta do. Dei, dak charli athai det po angtan lapuson kaprek kaprek, lapuson kecharli dam ta dam. Lapen voreng keklem dam, dak along po transfer jui po ke do dam jui. Dam. Hala ta do category itum thak nai. Lam ke dak plate pada direct nangtum angtan kedam te kaheno pote aning oi chulai. Lasi ladak ongdung atum abang ke kachongdat aphansi damlo. Lapen ajahak atum abang ke kopine voreng keklem aphansi damlo. Lapen ajahak atum isi a-group atum abang ke labang ke kecharli aphansi damlo. Seta non ongdung atum abang ke ladak nelitum abirta kelongpon ateng ke kachongdat atum aphan dei. Kachongdat atum. Ilitum aphan kaita chethanverlo, Karbi Anglong Autonomous Council nangkipi ke ilitum aphan dak council sector an abang ke unchit. Asai an abang ke dak pensi itum pinangpo council pensi. Voreng pinangpo dak pensi dei. Dak 30 department dolo, laso ateng pensi angton pen pinangpo. Seta non abang ke amonit atum ke qualify lo, thek athek sensor lo itum amonit ta. Lu-o pusitame lu-o-e lang damlo pulo tangte. Kethek dolo itum amonit ta. Seta dak council pen amatsi itum aphan varsai pipedet. Lasi angtan abang dam nangkoklo apot, non labangso angtan kedam pen koson itum kekhang dun thekpo. Kosonsi avarsai kachipi thekpo ilitum amonit. Ilitum aphan kedamtang tame talk show along nang-arjulo. Angtan dam me dam nangkok nelitum aphan. Ante nangtum kopilo nelitum aphan nangthik pipo nelitum abang pulote. Laso alam ta karju ta thupo me. Alangtum aphan ta. Lasi kopilo itum kesik pon thekpo ba. Ilitum un-e pulo tangte kipa-unji aphan kopi atovar dolang. Laso alam abang. Nangli pen thakpo. Lasi pa-un nangji pulo tangte government si change nangji pu alam lo mati non. Kelar, yes, lar nangpo, government change nangpo. Non existing non BJP government atum. Dei, non kedobom, kacharibom BJP asorkar atum non Karbi Anglong Autonomous Council along ke, dak kedo a-tribals atum aphan, lapen Karbi pen Chinglong Inglong aso aphan ke dak ke lana thekthedetlo. Chekom thekthedetlo. Voreng varsai ta pi thekthedetlo. Sixth Schedule ajakong kapaphuk pule puda cholo mati di. Sixth Schedule ajakong kapaphuk ajoine si, non abangke ilitum aphan kelong nangji a-rights, jobs, mane government jobs pen chenglok kadokave facility an tame, non abangke bahera pen angtan kevang atum si nanglong lo. Example, TET a-teacher lang ma he. Karbi Anglong Autonomous Council si conduct nang laso TET ke. Exam ke non abangke state government pen conduct lo. Anke non abangke hala TET a-teacher la nanglong, job sam khala nanglong setame, bahera pen kevang atum si nangklem lo mati. Anke non ha Jalukbari pen asonson, Guwahati pen asonson, ba kaprek kaprek district pen, Jorhat pen, Tezpur pen atum ladak teacher nangklem unji ma. Maratha he. Singhason ason, Amri Chinthong ason si hala city kedo atum ta nangklem unji mate. Lalo mati alam abangke ke. Lahai melo lasi non abangke ladak qualified atum ta ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum ning kachethek avedet pen apotsi alang angtan nangkok alam mati di. Lalo. And then non abangke lasi right way abangke lalo government change nangpo. Government change nangpo pulo tangte ningkan pho pen ilitum aphan India government do ephong a-chance nangkipi do election ahut. Laso ahut si ilitum do-an setame, nohok kedo setame, kachongdat atum punon, sakuri klem atum punon, kacharli atum punon, ajat akam klem atum punon, nanglitum la arni isi la vote kejok arni abangke nangtum abang pen vote nangchipi do nang. Non ta alam abangke jongsi 35,000 ba 40,000 maximum Karbi atum, inglong aso atum jongsi chevang pen vote nangchok lapuson ta government masi change thagun ti. Change thagun. Non ke 35,000 so se dak Karbi Anglong arat atum, dei, especially itum Karbi atum abangke vote kejok arni abang vangvedet thangjang. Puja jo. Lahelo itum ke. Anke non government ke change si aphan sungkrung punon abangke. Lahelo problem abangke. Neli ke pudun thu ingtung lang dei. Karbi Anglong pensi dak thangta cholongledetlo apotsi ingtan kedampo abangke ili deng un-e. Jongsi thangta cholongledet apotsi ingtan kedamlo pulo tangte, la Bongali Bihari atum ke thangta cholongledet adim si vangthu-olo, amat latum ke cholongthu re. Oh, la de lake, ke abinong ke nangtum dak kheti keklemji athai dopik lang. Nang sakori keklem, sakori ta security pu kepu. Ajo night chowkidar akam, amen si kapijume chot, security pu. Lake night chowkidar, lake peon, lake. La endunpo lasi netum hadak Karbi Anglong cholongledet apotsi dak kevang lo, pule kipu. Non jongsi halatum alanglitum hadak damsi ale do-olo pulo tangte, inut banghini atum nangchevoithulo, ke kachevan along suri nerkep. Suri po-an ningkan ko-an ne hadak kedo, poisa kachevan along suri nerkep. Kopi ale lo de lake do. Ako, netum Tika arong pen amat ta lo. Ningkan ingkoi thomkep aphrang pen ta, adormoha dak ingtan kedo dam, suri krepho pu chiklo jo. Ningkan thomkep ba ningkan ingkoi aphrang ke suri krepho ke dopiklo ason lo. Anke non ta damji pulo ajahak atum, non an ta suri krepho vet lang. Kopi ale lo lake dopo. Nangle le, lake arnisi su, arnisi sika pharo pho bodi ante la arni ning, chiklo jon ni thomkep le klemthuver seta nangli arnisi sika pharo pho si longji. Hala chiklo jon pharo, suri krepho pulo tangte. Anke la-an ta kalilang. Hadak damlote nang kam klemkledetlote halabangso arni ke absent lote nang dorma ta longledetji lang hadak ke. Ante nang hadak dodamlo si, suri krepho longlo. Nang hem ta si chivirdetlo. Nang methang ta virdetlo. Nang puji mene, ne vote daksi pibomlo ke. Puji mene, ne Bangalore alongsi ne vote pibomlo ke. Puji mene, di. Anke amen ta ahok hadak do ta doji mene. Seta nang komat aphan hadak kapehaidun. Hala haidet amonit nangphan pilo lahai klem unpo ta. Thangta klem un-e. Ane netum pulo dak itum government Karbi Anglong si lardet nangjilang. Lardet nangjilang pule halatum ta vangpak pen nanglardunde te lar un-e itum. Netum lardet aphi netum vangpo pu mesen alam nang mason ke. Ne kroikre lagi. Ako arnisi het ta damji pulo. Chiklo jon suri krepho pulo ne pape dam longledetlo. Lapu apar de ne hem anong nangdunbom memulo. Lapen ha ne rit jo, ne jarso rit panlo. Hadak ne rit along kam nangklemdun bom me mulo phoman ne khangchek. Latum aphan ne arnisi 400 bak pipo, kecho kejun dak amat lo. Ani lasi ale kedo thuji lang. Alanglitum dak Diphu dote arnivang 400 e khoros redetji kan alanglitum. Ale doji lang kente. Lasi non haladak kapedamdedetji aphan ke Karbi Anglong plang muchot atum an. Karbi alebar atum aphan, Karbi la sakori kelongle atum aphan an khanglap nangji. Lapen ladak contractor ke aso contractor si pi-et nangji, la Volvo, JCB, kape-en epin pen kam keklem un akam si dak jasemet peklem nangji. DRDA ke laso aphan si keklemlo. Netum DRDA along tovar kaselam hem kekim anta machine en nangne pusi halabangso ahut netum aphan nangpu. Road roller anta en nangne pu. Lasi netum aphan dhurmus si netum aphan nangpe-en toi. Dhurmus enlote kesak po mati di. Anke monit si sak po ke di. Anke monit saklote monit atum si kam klem-opo, latum si dormoha longpo ke. Hala machine ke kelongji kalidetlo ke ante. Yo, lasonsi halabangso keklemlo. Labang ke aphrang a-government atumlo. Halatum abang memuchotlo. Non la BJP atum abang. Latum abang ke machine lok akam si apeklem. Alon dojot nangna. Prap ta prapjinglo. Seta keduk abang ke itum amonit abang ke dukretlo. Chongdat athai avedetlo. Lasi a-government amatsi hedi. Non ketheklong la BJP a-government le hai. Karbi Anglong pen monit kapakat ta la BJP. Kapakat si BJP klem lagi. BJP kapakat lo Karbi Anglong kevanji kali. Kevanji kali. Non hedi neli arnisi isi newspaper along theklong, non Mizoram along son son hedi. Mizoram along elected a-leaders atum. Lapen Meghalaya along son son elected a-leaders atum si konatsi Mizo atum state pen non kachongdat dam ason kedam ma, state angtan kedam hala non kachevan long ikon seban kam. Kalang. Kalang. Laso alam de. Nelitum JACAS along kedo, JACAS along kali, 24 plus along kedo ahut. And me SSIC ilitum kedo ahut. Ne CEM aphan a-form selamsi netum pidamlo ke, komat mat mat dak pen kedamtang, survey et ra vanthu-et nangji pu. Amat alangli selam haihedet, kechenglo, selam langlanglo. Amat hala RSS atum ingchekdun laplapdet rokom. Amat alangli survey haihedet ke di. Komatlo pa survey longle? RSS atum lake. BJP so party atum si kapa-survey longlelo. Athema Karbi kedo-an ke toi-et ra, akaprek atum dak papedo-et nang. Anke Karbi atum aphan ake-ong-e neng amonit papinchong nangpo aphansi lake keklemlo lake. Anke neli eson alam pu non ta ningje thudet lepo. Hala vote kipi alam. Non Karbi atum, inglong arat atum kachini nangji. Democracy along ke ron kachedan pensi pirthe ke democracy chot kalilo. Ron kachedan pensi det kacherai lapen khei kacherai. Di? Aphrang democracy kali ahut ke lake ron chedansi, non ta independent aka adet angbong tu ke ronsi chedan lang. But aphrang ahut ke la det arlo mata ron kachedan pensi klem. Non abang ke itum ke democracy. Itum aron ke la vote kipi helo pulo mati di. Ante nang vote kipi kejoi ke adim si nangchingvai nangji. Tar mane hala nang polling station ke lake ron kachedan aklam lo lake. Battlefield. Lasi ning do nangji battlefield lo lake. Hala ne ako ne puthupo. Polling station ke lake battlefield lo. Ron kachedan aklam lo lake. La apot nang ron kachedan athai ta nangphan kejoi ke athai si chingvaidet nangji. Hotur atum kejoi ke aphan adim kali, nang kejoi keji aphan adim si chingvaidet nangji. Election aron pulo, Election Commission aron pulo, nang rong pen kilometer 2 angbong nang vote pilongvek nangji. Ki polling station along bang ko-an doma la kanoi lake, nethre lake pudaklo. Aphrang pen Karbi atum ipu aphan kethan bang 500 do nangji pu lake kapacho bek nangji. Neke hai ti ning sodung lason kethan, ahok he alam kethan ke. Non itum lason kuning, check nang, check nang, Ai, theng nangji lason atum aphan ke. Lason ave lake. Ne amat ta klemdunveklo ha West Bengal, North Bengal along. Along a polling station along bang kethom vek vote kipi atum. Hala ta bang kethom vet aphan ta polling station selamlo. Lasi inut vet aphan ta bang ha UP ke selamlo kan, tadi. Inut vet a-voter. Hala aphan ta polling station selamlo. Lasi non itum ning kedo nangji abang ke, la ron kachedan aklam abang, la kilometer 2 angbong, nangrong pen kilometer 2 angbong nangdovek nangji. Laphan netum a-form ta selamlo, ron ta ron-olo, seta itum amonit matha krang pen ajok la klemkledetlo. Non vote kipidam kilometer 40, 30, 70 ko an kedam, lasi anke pidam un-edet titi. Anke ajahak a-vote ke latum chojordet titi. Kachojor bala tenge poisa longlo mesen pusi matha. Bang ke nangkipi nangkobat aphansi kepehai kangtung ma, hala aphan ke paperem thulong po ke, nang vote pensi. Kalang lo. Dia la, apen laso kachojor helo det ahotur, nangkhe ahotur kacheman po. Lasi. Lapensi kevirdun po ke. Non itum pu nangji. Vote kipidunde, aning kehang pen kipidunde atum an. Halatum ke ron aklam along kapeledunde atum lo latum ke. Ron kachedan haihe akhei kacherai kangtungte, lapen adet alongri kacherai kangtungte, aron apinpo atum lo latum ke. Apinpo ta kali thudetlo, kekat atum lo latum ke. Lasi nanglitum ning donon, Karbi kedo-an atum. Ron ke, ron aklam pen kekat pu ke therak meme. La kekat nangji. Lapot non ningkan isi ra chitim dolang MLA election. La ningkan isi angbong, nanglitum arong jongsi polling station nangji pulo tangte, nangli jongsi non kilometer 5, 7 kedam nangji pulo tangte, nanglitum amethang arong amat le polling station nangji pura pukok non, lapen a-form ta hala CC committee atum along dolo. A-form do, selam-et. APHLC CC committee atum along. Lapen nanglitum arong methang le polling station binon. Nelitum pupe. APHLC nangpipidun lap nang pupe. Ninghang de BJP ta pinon, Congress ta pinon, jat ta pinon. Muthe nangtum polling station nanglitum arong nangji. Lahelo alam kethe ke. Ko APHLC haidet pulo tangte, ilitum ke lake klemvek po ke. Klemvek po nelitum. Kilometer 2 ke 3 kenangpar ke, BC ke lake mungkin padam. Neke non ta klem-et lo ilitum ke. Non throk lo ne, throksi lo ne, itum polling station akimi klem-et lo ne. Klem-et lo, palong lo, palong lo. Election haihe ako si klem. Klem-et lo, long ta long lo. Long ta long lo. Non hala BJP atum non ruling atum ke polling station isi ta vanpipe na. Vanpipe hala atum. Kira ke ma. Klem. Lasi 60, 70 years lahai, 60, 70 kilometer ke, monit lang kepada na engine so same. Congress ta thekthe, BJP ta thekthe, ASDC ta thekthe. Ilitum asar J I Kathar non APHLC dobom si, polling station throk ne throksi ne inglong along pen ke bang already palong piyol. Ne ha Tarlong. Ha Tarlong akimi. Ha Jirka Ingti arong. Ha Terang Kethe arong. Nelitum bidam-et lo. Bidam-et lo. Ha Singhason. Lake itum government ave pin na. Lapen ha Harlong Oti. Harlong Oti. Lapen ke pu Korkanthi anatthu along. Itum bidam-et lo non. Lapen ha pu Ruire Langso. Langpher. Langpher. Hadak ta bidam-et lo nelitum. Non APHLC atum ke nelitum ke MP ta haihelang, MLA ta haihelang, MAC ta haihelang. Polling station throk ilitum ke vanpi-etlo non rat aphan. Haihe ko pensi vanpi-etlo. Non kedobom ruling atum ke latum ke rat aphan ke tan-ong te ningkan isi angbong 200 ke 3 a-polling station an bonai pi un mati latum. Unte. Oh, pi pusi la-an rong aso atum aphan 10 kilometer, 15 kilometer, 30 kilometer an akeng pen padam nai, bang border pajok dam aphan. Anke, vote kapipi longle pulo tangte, latum, itum constitutional political rights si kapavelo bodi. Kalang. Chetherak re ma itum ke autonomous state nangji pusi hangjo. Hala autonomy ke kapave akam si klem thurong lo bo. Lasi laso alam abang serious. Lasi polling station non lake helo kilometer 10, 20 atum aphan, la kilometer 2 ke 3 angbong polling station isi kevan aphan nangtum kam klem. Ruling party klem atum. Ta non pen non. La gunda toipo la ekdom APHLC aphan kapator kapachok kapatheng labang, labang ton nangpo. Labang lake, ala ke old model lake. Non kachechok nangji polling nelitum ta ready do non abang ke. Lake pi tokso nangsi ne dak lake. Halahai, kopi marar aphan keme, lale klem. Ako jongsi kachechok kachetheng lahai, lok si nangtum nangning kehang pulo tangte nelitum APHLC nge ready lo. Next election, upcoming election pen nangtum nang chechak che. Itum nge chechok chetheng nangji, keche atum pen le. Keche atum pen ke. Kopi pulo Karbi atum APHLC BJP nang Karbi atum nelitum kopi pulo APHLC nang ke. APHLC atum mane kopi pusi tovar bithe keton alo BJP atum. Hala gunda atum nangtum chire nangji. Nangtum remdet pulo nangtum hana accept ji mane itum. Nanglang dei mane itum. Lasi Lahai ase, lahai thangta pe abang ingtongsi, hala rat aphan kopima keme akejoi, hala abangsi nelitum klem pini. Ruling atum abang. Mungkin ni non abang ke jasemet kapachini kangtung ke rat atum aphan. Rat atum chini nangji, nangtum a-vote helo, a-rifle lo. A-resim. A-rifle lo, resim chole le rifle pu puthip nangji. Ron kechedan le rifle pen kechedan ni kente. Rifle lo. Vote helo. Lapen polling station ke nangtum ron kachedan aklam lo. Hele. Jongsi nangtum adet, alongri, a-family, asomar atum aphan cheraiji pulo tangte nangtum vote ke voter list along amen dovek nangpo, lapen ke polling station kilometer 2 angbong nangtum arong pen dovek nangpo. Lahelo. To, kero pilo sir, ne non Bikram Hanse along sedang thupipo. Lasi aphrang ke ilitum democratic ba democracy pu labangso ajakong ke ilitum tihar jaklong peme. Ningkan 20, ningkan 30 aphrang ke. Seta non abang ke lasonsi nangcheplanglo, government atumsi rat aphan selected de. Lapusi ingvai. Ante itumsi kangvai nangji ma, government atum lo kangvai nangji. Itumsi ingvai nangji ma, didi public atumsi. Itumsi sengji, government sengji public atumsi. Lasi ilitum rat atum abang ke here nangne laso asai keklemji aphan, ilitum ladak kachini nangji abang ke lahenlo. Tekok tiki, han kejor atum punon, jek kejor atum punon, auto kevek atum punon, bus katevar atum punon, truck katevar atum punon. Angton ilitum kachongdat chot atum pen chelangsi ilitum edet elongri apharman itum chesongvek nangji. Lapen chesongse pulo tangte aron ke lapusonsi kepinchong apot. Je nang ke arleng kethe adon lo masi nangphan ke laso aron kapinchong apot ke nangliphan ke nang roponpe pu kalilo. Ropondet pu lake. Lasi labangso kachepajokji aphan ke ilitum rat ajakong ma itum enpon nangpo. Ilitum degree level along itum charli ponpon di. Democracy is for the people, by the people, of the people di. Ilitum Abraham Lincoln a-theory abang ke itum ining arlo by heart ta itum klem ponbom ni tilo. Seta day to day life along ilitum practical klemlo ma di. Klemkle ke. Non kopi apotsi komane agunda komane achamcha atum rong vangpo therpo nangtum self help group atangka nangpipe nangtum BJP komane aphan jokje pulo tangte di. Are, ilitum chematha nangji. Komat atumsi ante lahai EM, CEM, MP, MLA kangvailo. Public atum mati di. Public atumsi non ke itum chini nangji, rat atum phere nangji. Itumsi kangvai chot apotsi kangvai ajakong le dolo pulote. Kepisun ajakong ta itum dolo. Hala helo itum kachini nangji di. Lasi labangso non nangli hin anat pen neli nangkarju kangtung abang lahelo. How much, mane, it is related with our movement. Democracy ajakong kopansi itum cheharjak nang, itum labangso a-movement, itum autonomous state aphan struggle lapen non Sixth Schedule kapa-implement ji aphan ilitum klembomlo. Lasi labangso democracy mate itum democratic adet along ilitum labangso ajakong cheharjak aphan how much it is important. Ko-ansi itum akenangsot lo, laso aputhak nangli thang. Lake, ilitum pulo rat atum kangvai, labangso kangvai pen kapahai un, halabangsi itum aphan democratic mate democracy ke aron kachari along ajakong halasi klemdun unji. Jongsi ilitum aphan jongsi labangso ajakong nangpadodun longle, nangpahaidun longle pulo tangte, lake ilitum labangso movement amat tame ilitum kepon aphrang sungkrung. Athema ilitum outside parliamentary pulang nanglerok lepo. Outside parliamentary abang ke ilitum strong tahai mene. Sitame parliamentary arlo kaningje pensi rat aphan keklem piji ajakong ma hadak ke itum aphan nanghongkhe nangne pon-i. Ilitum pima parliament arlo kaningjedun, halabangso alamsi government atum itum aphan nangdengji. Lasi labangso nangkapadun longledetji aphan abang ke nangbor-ipiklo. Bongo Sena RSS atum ke lake nangbor-ipik hangjanglo. Labangso nangkabor-ipik ajok ilitum APHLC atum abang ke phere dordedetlo. Phere dordedet pensi itum non mass movement tame itum van undetlo. Non abang ke labangso mass movement pen ilitum electoral along electoral process along ta convert ji, kosonsi ke-unji ma, halabangsi ilitum klemlo. Lapen non kevangji MP abang ilitum kadokave ta chinilo, itum ongdung a-vote pen ilitum chapahai ponsi, ilitum sarang pahaisi, ilitum la parliament along abangke parjapdun unpo pusi itum ning pon. Lasi la jongsi itum arjapdun unlo pulo tangte ladak ke kechengsi lo. Kechengsi lo lake APHLC pen kaningjedun, itum kaningje daklo, lake Article 244A aphuthak ilitum hadak ningjedun longpo. Lapen ningjedundetlo pulo tangte Government of India atum ta lake halake ano chingpu nangkokpo. Chingpupedet chok, chingpupedet chok kedo. Ante constitution along kedo. Constitution along kedotang. Lapen ilitum non voters ke ilitum lakh sirkep abat ke di. Lakh sirkep abat voters pen kangvai alam ke di. Lasi lake arjuvek nangkok. Itum aphan Sixth Schedule aron pensi charibom nangji pulo, Sixth Schedule ka-strengthening pu alam si itum vanglo. Itum la Sixth Schedule jongsi pangtangte pulo tangte itum adet ke virdetpo lapen Articles 244A kelongji aphan ke lake aphi alam lo pusi chinilo. Lasi ilitum asar ningjedun ke Sixth Schedule ajakong. Kosonsi aphrang ajakong, halabangso ajakong ka-restore thuji ma, halabangso alam ningjedun. Sar kaningje pen labangso ajakong ka-restore te pulo tangte Government of India ta lata unconstitution si bangje. Kalang lo. Because they are the person, yes, who inserted that article in the constitution. Yes, so exactly. If they don't implement it, then definitely they are, so to say, overlapping the article or the Constitution of India. Exactly. Lasi ilitum jongsi Parliament arlo ilitum asar aphan pangdun unlo pulo tangte, lahei alam abangke itum jaidun longpo, lapen ilitum a-movement ke ansose kangtang si itum vangthupo. Lason thakthak si ilitum Parliament along chot kali. Itum non mat Assam state along dodunkok apotsi, Dispur along ta itum ledun nanglang. Dispur along tame ilitum MLA along ke bang pho dopo, bang throk dopo di. NC Hills pen ke. Hadak tame ilitum jongsi APHLC party pen itum MLA pangdunlo pulo tangte, dak state along alam tame ilitum jat ta chesong longpo kali. Ha aphrang 1969 ahut APHLC pen bang krepho MLA kali sir. Halabangso ahut Autonomous State, Autonomous Hill State amen pen hangdunbomlo, aphi pipe-ong masi resign, resignation si pi-etlo kali. Laso step tame ladak ilitum APHLC pen jongsi hailongte lake klemji aphan ta. Klemvek pulo. Klemvek pulo. Klemvek. Lasi ilitum abangke kecheng ako ke ilitum la electoral process along ilitum ingdun long nanglang. Seta kedamtang a-party Karbi Anglong along, BJP punon, Congress punon, ASDC punon, alanglitum keklemdun pen ilitum aphan nangkeklem ke angthek theklongledet. Lasi kedamtang an ke lasi akejoi si ilitum alang nangketoidunlo. Lasi pini arni Horen Sing Bey tame alang methang ta chipudetlo kali. Parliament along neli kedodun ke lake kacharli asonsi kedodunlo si thangrong kali. Karbi Anglong ke arat akemang halabangso kaningjedunji aphan le. Non si kacharlidun la. Non si kacharlidun. Oh, ta comment lo, comment lo. Keklemdun kali. Comment lo, non kacharlidun thu longledet. Non kacharlidun thu longledet. Longle, longle lo, ako hai. Ticket ta hai. Lapen nangli pini ningje thulang ma? Lalo lasi alam abang lahenlo. Ilitum a-movement jongsi kapangtang thuji, lapen ilitum kelongji constitutional rights jongsi chehangdunji pulo tangte, itum angbong pen. Itum angbong pen, itum chotoidun aphan pahai nanglang. Jongsi la pahai un-e pulo tangte lake bang akeng ber along si itum kaita donang kali. To, akero pilo non ne GS along si damthupo. Ongdung atum, BJP atum kaningje lapen Congress atum ta kaningje dodo. Central kopi a-government isi hadak kechari ma, la alongsi dun nangpo pulo di. Lapen central kopisi kevang ma, halaso atengsi klem unji pulo. Ante non neli nangliphan karju kangtung abang lahelo. Ilitum chinilo, Delhi ke capital bodi. India ke. Ongdung atum 545 angbong pen, ongdung majority a-MP an abangke, ba kaprek kaprek a-party atum BJP along alliance dunlo, BJP along cherapdunlo, government latum senglo. Seta Delhi arongsopi abangke latum un-edetlo di. Aam Aadmi Party atum seta dokoklo. Ante ilitum aphan nangkepalu ke lasonlo de. Government kopisi central atum kevang ma halasosi atengsi dun nangji pulo. Ante BJP atum Delhi along ke kopi apotsi Aam Aadmi Party atum aphan un-edet. Laso kotha. Lapen dak Karbi Anglong ta ilitum Karbi arat atum ta penang atum ke lason kamatha thekthe ba kamatha kele damde duna. Ahok lo pusi chinko. Bang Delhi capital hadak neke BJP atum cheparem un-e, bang amethang a party dokok. Tangte Karbi atum pi pulo un-edeji. Laso kotha. Delhi ke Prime Minister ta dak si dolo. BJP along a leader, top top leader, President pen chenglok, top top leader an ke Delhi si dolo. Delhi si dolo. Dei, hadak si dolo. Lapen ahem, oh, Presidential Palace ta hadak si dolo. Lapen ke la minister atum VIP kadokave kedo adim, adim an minister atum kedo adim an hadak si dolo. Seta Delhi along ke BJP atum chohai dam un-e. Aam Aadmi Party hala Arvind Kejriwal. Ha? La kejapon Aam Aadmi Party seta ke bang dothip ingtangthip mati. Ha? Ante langdam sena, pangbar dam sena. Dei. Hala BJP atum kedo adim si kachingthur areji pu lake rat aphan pachobai chot. Non Assam along ason ke BJP si rule lo non. Dei, BJP atum si rule lo, including Karbi Anglong. Assam ke BJP si rule lo seta Delhi Aam Aadmi Party, BJP kali, political party keja along ke chopon unjun che mati. Chopon. School ta government school record ta bang Delhi memu. Kedo kethak kecho kejun pen chenglok kadokave electricity bill ta bang kejo si bang hadak ke pinangne mati. Transport, transportation, security anta, Wi-Fi. Delhi along, security along menu non. Wi-Fi anta lo. Student atum aphan ta lo mati. Wi-Fi anta non Assam along ason ke ante BJP atum si kerule lo. Non central government mane BJP atum kerule state Assam along ason ke hala Arvind Kejriwal Delhi along a government aphan ke ek double si ke dak ke kemethun nangpo mati school ke neta. Seta langdamlo pulo tangte Delhi along ke chopon unjun che. Ha? Delhi along ke BPL asang pine keron ave. Delhi along ke hemso keron PMAY pine keron ave. Ha? Delhi along ke dongkol ta pine ringdal keron ave. Bang hadak ke BJP kali seta. Ha? Ta dak BJP nangkerule state along abang ke ilitum ke, ha? BPL asang keron ta ho. Sanglim pho keron ta ho. Lata hala, chamcha atum abang chongti bun thulang ta. Ha? Pura he lin ko sa. Oh, lahai hai si keron mati. Ha? Lale pangbar dam mati. Lasi BJP a government vek nangji, a government vek nangji pu kali lake. Non Karbi Anglong ta BJP a government nangcharilo pu pen ke, nangduk thunmu chot non abang ke. Tangka poisa kave pen chenglok market ana jutlap mati non. Ha? Lasi la non konatsi ruling sorkar atum hadak si dodun nangji pu la kaningje atum ke lake amethang ta angho kachekilik le atum. Dei, non Karbi Anglong lo he. Ruling party along dodun nangji pu atum hajira kedun lok nangji pu. Dak neli mek pen theklong lo. Kopusi ruling party along dodun vek atum ke hajira chodun nangkok mati. La nangtum chematha tha. Lahai chematha ta pile rat aphan itu. Lasi a sorkar si chokchelo, a government si chokchelo pusi, a government si pakrek nangji, lahelo. Lake kaningje ta ke APHLC atum chot, pini arni. Lapen abahir atum ke pakrek nangji pu alam ningjeje. Sorkar nangji pu alam ningjeje. A BJP a government si chokchelo lake pu ningjeje lake. Lapen government pulo tangte kopine ahormu si kinkok ma pusi neng amat. Kalang, kadam. Kalang. Government ahormu he. Mane, what is government pulote a definition abang ke kopine, ason he ho, ahormu ason si kindam lokpon. Ongdung atum. Lasi government pulo tangte dak ke dolo, MLA pen chenglok, dei, governor pen chenglok, DC pen chenglok, ladak a minister atum ansi chingrumsi isi a government sengpo mati dei. Kalang. Lasi government pote monit lo, itum kachini dam nang abang ke. Lasi laso a MP, acha, sorry, laso MLA lapen lahai a minister atum si charipo mati dei. Lasi halatum helo government ke itum chini dam nang abang thek abang ke. Lasi non ason itum aphan government kopisi kevang ma halaso ateng si itum dun nangkok ke, lake kamatha dam kele damde lapen kamatha dam thekthe. Athe itum aphan kepamesenji aphan ke ilitum constitution dolo. Constitution ateng pen keklem kalidet pulo tangte lake itum ka-oppose nangji a right ta dolo, itum aphan si, citizen atum a right, itum det along kedo along abangphu pote nangli neli kadokave lo, latum an aphan kopi a rights ma pulo tangte fundamental rights lake akenangsot nai lo, kethe nai lo, lake Indian Constitution along si piponlo. Lapen akaprek hemprek kehangji aphan ke itum India Constitution along Article 244A pen chenglok dei, separate state aphan ta itum Article 3 pen nangpiponlo. Lapen lapu hina thulang lo pote council itum Karbi Anglong kepachariji aphan ladak council ma council pen ladak atok ano voreng kipi pen chenglok lapen longle phelang aron lapen ladak kangsai aron kadokave abang ke si itum Sixth Schedule ateng pensi itum klempon nangpo. Lahelo. Lasi ongdung atum abang ke Sixth Schedule go back pusi pu ke dei. Sixth Schedule jongsi kavelo pote Article 244A kepaprai aphan charges thepik. Lake neli kipu ta alam kali. Athema paragraph 20 pu ketok do dei. Paragraph 20 ateng pensi ilitum autonomous itum longji pu dak ketok do. Lake itum chini nangji. Kalang. Autonomy kelongcheng ke ilitum ke konatlo pulo tangte Sixth Schedule pen ilitum jakong kelong. Laso pensi ilitum autonomous along lapu, labangso autonomous award haladak ka-include pon. Lasi hala Sixth Schedule go back tangho, pu kaningje. Original Sixth Schedule ke power ave tangho, pu atum ke lake Sixth Schedule ami aphu kachinine atum lo. Number 2 abang ke autonomous state nangne Hemprek oppose vek atum lo. Pi pulo pulote nanglitum Article 244A along langno he, Indian Constitution. Article 244A ke paragraph 20, Sixth Schedule to the Constitution of India si kimunji pulo mati ente. Tribal area pu tok la Sixth Schedule to the Constitution of India paragraph 20 pensi kimunji pu dak clearly tok dak do. Clearly. Dak kopusi original Sixth Schedule power pu kaningje lo. Sixth Schedule go back pusi kaningje lo. Lapen, la rat atum pangthek nai. Lapen akam, isi party aphan ya amen pupelo. Halatum abang ke nangkarju nanglitum ke Sixth Schedule si nai ma, autonomous state si nai ma, pu aphu atar lo kabilang di. Bori he delo ma didi. Mupen pulo Sixth Schedule athaksi autonomous state itum pangni-unji, parjap-unji. Tribal area pu ketok dok edi. Non nangtum 244A along langlote hadak theklongpo, lapen klarthu muchoji pulo tangte Article 244, clause 2 along namo Indian Constitution along. Hadak ketokji. Itu. Lasi pulo mati. Hala Sixth Schedule go back, original Sixth Schedule power ave tangho pine, Sixth Schedule nangtum APHLC atum Sixth Schedule si hang arat bukan iya atum he. Hala netum APHLC along PS Board Committee a President Secretary atum do. Halatum along Constitution chepon atum tissue nangphan. Neli pu abang ke. Ante nangtum chinipo. Netum Central Committee along vang ingtu yong lang ke. Hala PS Board Committee do mati di. Hala kan. Neli son pu ingtung hedi. Hala ruling party atum alongsi dodun nangji pu ke hedi. Jongsi lake ahok pu tangte, aphrang Hill State kehang ahut, kehang kecheng ahut ke, Captain Sangma, G.G. Swell, S.D.D. Nichols Roy, B.B. Lyngdoh, Thandura, John Manliana, la kadokave ta neli po mata lo. La kadokave atum ta Congress aisi. Congress alongsi dolo, Congress government along. Congress government along dosi autonomous state, kikoi Hill State kehang pu abang ke ekkebare chetondedetlo. Athe di Congress amonit ke. Hadak dam seta bang, district pen kevang a Congress atum aphan ke bang chingki kede. State level a Congress atum aphansi chingki chotji ha Delhi damlote. State level a Congress pulote Bishnuram Medhi mane ni atum. Kalang. Assam a Chief Minister atum. Kechengsi halatum pulo. Mate, kalanglo. Kechengsi Chief Minister. Kalanglo. Halatum aphansi chingki chot lapen Bimala Prasad Choliha la. Choliha. La jasemet ke Bimala Prasad Choliha apor lo la. Halatum aphansi chingki chot Congress ke di. La amatsi lapu kalilo. Prime Minister adung kapatebok nangji pulo tangte party pen kedam un-elo. Party pen damlote dak state level atum chaklok titilo. La amatsi la netum Congress atum an resign et amatsi APHLC pu selamdetlo. APHLC selamdet pen ke la state level a Congress atum latum aphan khang nodaklo. Khang nodaklo latum sida, ha Prime Minister along lengphit lon ke. Ha Congress President along lengphit lon ke. Son thakthaksi non ta lapulo. Non ilitum neli moner lo ta ningjelo. Non India bloc. Nelitum selamlo dei neli. Itum APHLC atum ta hadaksi dolo. Non anta dolang. Itum abang ke damnon pu ke nangpupelang. Lake la non, Joyram Engleng kapithurdun ke lake BJP atum si kapithurdun pu ke jok ta chinilo. Himanta Biswa Sarma si kapithurdun lake. Seta la apotsi lake ilitum aphan damnon pu nangpupe. Non alam lapulo. India bloc lake India level lo mati di, meeting itu. Halaso meeting along neli lapen hala regional party a president lapen secretary atum anke hadak dodunlong, meeting along ingnidunlong, a seat do netum aphan. Lapen mo pini chingvaiso dolang pulote netum aphan ako na, netum ako chingrum thu chong titilang dei. Seta dak Karbi Anglong pen kedo a Congress atum ke inut hadak dunlongle. Kate kopi ta representative do-etlo ke state do-etlo, state level do-etlo ke ante. Lamatsi dak asor ke dunlongle, lapu jo. Lahelo alam kaprek meme ke. Rahul Gandhi vanglo, dei. Hala ke state, national level a leader lo. Komat la hala along chingkidunlong. Dak Karbi Anglong pen atum abang ke, hala kachingkivek ahut ba, abatai kaprek dun mene. Seta hala netum kachingkivek ahut abang ke, Karbi Anglong pen inut ta avelo. Congress atum inut ta avelo. Kedo ke neli. Lapen ke Akhil Gogoi, Lurinjyoti Gogoi, lapen hala akaprek regional party a-president atum. Ansi dolong chot hadak. Halabangso arni noticeable lo, mane langmeme abang lo. Inut Congress Rajya Sabha a-MP aphrang ke non kalilo. Hala ta hadak do, hala ke Rahul Gandhi adung dam longle hala ke. Lahelo ante lasi itum keklem longji te ruling party along dun nangji pu abang kali. Kali. Ruling party along dunlo te ruling party ke itum aphan nangker na nangker kelo. Okay. La nangchinisi non Nagaland ta chethan aling seta NPF si do di, regional party ke di. NPF and NDPP. Oh, just regional party si do ke di. Muthe BJP atum along chekroidun puchot ana hala fund pini ke kevan nangji dokok puchot, lasi chekroidun puchot ana. Non lason thakthaksi Mizoram ta bang regional party si dolo. Seta alanglitum ta chekroidun nangji pusi arnisi heta Mizoram a Chief Minister ta damlo ke di, Prime Minister along. Chingki damlo. Lapen ke ha Conrad Sangma atum ta, halatum ta regional party lo, seta hala ruling party along chephodun nangji pusi halatum ke dodun. Join dunlut abang eklem kedetlo. Join dunlut lote abang ke dem care lo ke, tangka care kelo. Lasi ilitum ta Karbi Anglong ta lapu thakthaklo. Autonomous state ba hill state jongsi hemprek jongsi kehangji pulo tangte ruling party along kedun pulote itum abang ke thang nang nangker kelo lagi. Lake lasi itum APHLC ta keselam ilo. Lake itum APHLC selamlo, anke mo haite seta ruling party pen chedan vareji pu abang kali le lake. Muthe ruling party along kipu joikepo. Halatum ta nangmatha nangkokpo. Nang do ne bola latum pen ta cherap rete. Latum ta ako, la kedo-an ta kathuruk ta thek pu matha den pu di, ruling party atum ta. Yo, lason akam si akachepho ke lason helo. Lasi non itum APHLC dokoklo, itum abang ke kachingkidun thu joithu ke. Seta dak kedo Congress atum abang ke thang kachingkidun thu longle. Jongsi Congress along dodun ra, ba central government along kedodun thuji joi muchot pute. Ilitum akehai Biren Singh Ingti ke ningkan thomkep ra pho lo bo. Alangli hadak si dokok le. Bang lam ithe ta ningje longle. Kali ma kalang. Di. Lapen non Horen Sing Bey hadak si dodunkoklo. Autonomous state alam ke ithe ta ningjedun thu longle. Ha, kopine a-train ta mo, pine alam si, ingnek meme, therak meme alam si ningjedun longchaklo. Lapu jo alam ke, lasi alam kethe abang ke, itum ruling party along dunruk nangji pu abang kali lake. Itum jongsi autonomy kehangji, itum akehang ason kaprek dokok apotsi, itum abang ke emethang a-party si hang nangpo la. Emethang a-party pensi. State pen nang block dun-un-elo. Nang block dun-un-elo. Non itum APHLC aphan nang block un-edetji ke. Assam BJP tame Congress party tame itum nang block un-edetji ke ante. Non ili kachini ateng pulo tangte, lason henlo. National Party, Congress tame, BJP tame de. Lahini si chelarvan pu kedak de. Lasi Karbi Anglong ke ilitum National Party along kedunlo pulo tangte isi high command pu dokok mati di. Mo pen bang national level amonit ba minister le bang pulo tangte district atum ke chingkidun longledetpo. Athe state atum do-etlo ke di. Halatum si vang nangnelo pu kokji. Ba meeting nangdun tame seta kachingki abang ke itum state atum chingkipo. Nangtum ke chingkidun nangnelo pu kokji. Chuke ching, chuke dun anta dun longle ti. Dun anta dun longle. Delhi ke thekdun longlor lo kan te. Lasi non itum kachini nai abang ke regional party abang ke itum high command pavelo itum ke. Ladak central level, lapen LA level, CC level atum si chingvaipo, lapen hadak state pen ke itum aphan nangvangri pu ke, itum aphan nangpu-un-edetpo. Athema state along ka-represent dunji aphan ta, central along ka-represent dunji aphan ta, state along kachetoi dunji aphan ta, lapen central along kachetoi dunji aphan ta, ilitum asong si chetoi dunpo ke di. Itum aphan nangkhang longledetpo. Lasi regional party si nangji pu alamthe abang ke tanglo. Laso alam ke non inglong aso chot kali. Mamata Banerjee mata lo le. Kalang. West Bengal ta lo ke di. TMC masi. Pi apotsi TMC kedo rong lo hadak. Kalang. La ejat vet lo. Tamil Nadu ta ason lo ke. Tamil Nadu ta lo. DMK, AIADMK. Arvind Kejriwal mata lo. Ar ke Jharkhand ta lo. Son laisi lo. Laga Chennai ta lo. Kalang lo. Bang methang party chedurep lo bang. To apor dolo pusi penang ave talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. 457 kechok along nangkachetongdun akhei sar J I Kathar, lapen chenglok akhei sar Sarkiri Rongphar lapen Bikram Hanse, nanglitum bangkethom aphan tame neli choro piklo, nanglitum ladak kevan pen lamthe nangchepachoidun apot, lapen penang ave nangkelangdun akorte lapen ingjir donrap atum aphan neli choningri ponlo, labangso talk show abang nanglitum share iktha, share lo pulotangte inut pen inut labangso abirta abangke chetak ponbompo lapen ilitum resetpo. Ongdung atum ilitum party punon lapen kaprek kaprek lapuson bidi kanglim pen ilitum aphan tovar nangkejapon thap do apotsi ilitum ahokpet atovar kedamji aphan pulotangte itum bidi kechepachoi akenangsot. Lasi ilitum labangso bihek seta labangso achatai pen ilitum aron ahormu lapen phurkimo alam ahok pima non kacheplangbom heihui alam akenangsot nelitum paklang ponbomlo lapen paklang ponbomji lang. Lasi penang ave nangkelangdun atum aphan tame choro parpiklo lapen nanglitum un-an abangke kaprek kaprek atum aphan ta labangso a-talk show abang nanglitum pu share ponbom tha pusi neli ahin pen choningri ponlo. Lasi ongdung nangkelangdun atum aphan choro ponlo lapen Karbi Anglong pen angtan kedo atum aphan kachoningri abangke lahenlo. Nanglitum kachongdat longle do tame kaiketa cherok tok nangji, kedo kethak lapen keklem kedam an tame nanglitum angtan kedo atum an tame isi phone number tame un pulote chipi dam nangji lapen tebokhet hadak police station do pulotangte police station a-number pipine tame nangtum en ponte si kemeji. Lahenlo nangtum aphan choningri pon abangke. Lapen isi imuso non pijutji aphrang ilamthe si itum chethan ponde sinang. Rahul Rongpi de, imuso Rahul Rongpi, alangli arnisi keche hem si ibidunpo alangliphan si alangli apran damjui. Pine kopuson pen dong kithi lone, labang ningduk alam lo. Seta lapuson apran kedam nang ke non het non dik pen kalilo lake. Lasi lasonsi itum dam apran tame dambom lang apotsi. Lapuson Karbi atum non puta dolang, je kebe keche atum hem kibidun pen, osomar kibidun. Osomar kibidun labang dolang. Lasi labangso asai langno pen itum chepejokji aphan nangli lamthe si hini than tha. Itum Karbi Anglong lapen NC Hills lapen angtan kedo Karbi atum tame keresetji aphan. Laso alam ke ilitum aphrang pen kapupiklo. Sunila Ronghangpi ahut, apa, Sunila Ronghangpi aphan Borthakur atum haladak Roha along me kechok ma pithilo. Lata ha Durong anatthu pen lo. Non ta ako Durong pen lelo. Nelitum pupiklo. Keche atum hem osomar bidun nangne puke. Seta Chinthong along, Rongkhang along, Amri along, a-Karbi atum, keche atum hem osomar kibidun kachithi thu lapu-an. Nangpudunri pu. Netum bidunpo. Netum osomar ke, latum pen ajoksi netum kecho-ilo pusi ipu. Oh, nangtum le netum aphan pechoji kalidet ke. Pu apak si ningje thurong titi. Ante lake, law ateng pen ke, osomar atum aphan child labour kapinchonglo. Law ateng pen ke, apo ape atum aphan ta arrest nangji. Son kebidun ke. La apotsi, itum ning oilo, la Rongpi a-oso arta ta ningkan krehini lone pilone anat lang pu bipik lang. Anke laphan kokthat ling pusi pu. Amethang si achok kokthatpo abangke netum tinti lake komat si akokthat. Kakokthat mane pithilot amat vekling le por komlo. Kebi. Anke son ke dobomji lang ako aphrang le ta dobomlo. Lasi neli kachoningri Karbi atum aphan, asomar atum aphan, bang ahem, bang bidundedet nangji. Karbi Anglong angbong, Lo kapaporhi, ahok kapaporhi, labang ke bidun tame. Lake non netum ahem anta do, tika ta. Oso lo paporhilo, thek ta thek-olo. Amat oso bang apei bang chepon thudet. Nonke kaporhi ta porhi thu longledet kangjang. Apo bang lata hor jun varet titi pu. Amat la oso si non hem kapelangji pu. Arta ke ningkan 11 ningkan 10 bak si dolang. Non lasi hem kapelangji pu. Lason ta cheplang anke la helo alam lelo te. Laso hor kejun ta isi a-problem lo. Lasi chethan aling seta neli ke inglong arat atum aphan, Karbi aphan chot kali, inglong arat atum aphan choningrilo. Keche ahem, jasemet keche ahem, la osomar kebidun akam ke asap ta klem nangne. Lake asomar atum aphan ta pusi kachinghon hedet ma pu manghu meme. Kalang, kalang. Monit pu, monit pu agun avedetlo ma. Avedet ma latum. Ba, asomar atum aphan ningve isi aning ke theklongledet te chiri rok titi. Neli ke dak neli kedo neli sumar pulo. Neli ok vile kechepho ta kali. Seta netum ne sumar pusi ne pudetlo. Ne an ningve isi hem nanglelo te ne natlo laso oso ke ne ri paphrangji. Theklongle te ne ning arong ri. Lapu-an. Ante halaso amonit atum kopusi asomar atum aphan ban kebidun kopusi kehai ma. Agun avedetlo ma pu meme jo. Lasi agun kave atum akam ke klem nangne. Lasi ne kachoningri. Bidun nangne. Hem pedun nangjok si paporhi hedet, porhi hedet henlo. Upai ave. Porhi longledet ke lake, council atum kechokche pusi porhi longledetlo ke. Council atum kechokche pusi porhi longledet mane a council ta nangtum si kangvai ke ante. Nangtum kangvai ke thekthe pusi osomar lo porhi longledetlo ke ante. Akimi aphan council ahut, council election ahut pape, election papehai hedet titi ke ante. La apotlo poisa chohangdun rong, phak-ok chohangdun rong, hor chohangdun rong titi ke ante. Lason apotlo. Kesung nang ke. Kalang. Si non abang ke, angtan abang ke osomar atum aphan kebi keche hem abang ke un, an pen bidun ledet nang. Non Morigaon ta 2000 ta sose. Sose. Lapen Nagaon district along na 2000 ta sose pu. Karbi atum ba asomar atum kebidun ta na. Non constituency kethom phli pen ke-ong nai lo de. Amri, Chinthong, Duar Amla, lapen Rongkhang lo. La constituency phli arat atum abang, mane itum cheroktok si keme. La constituency phli, Amreng, oh, la constituency phli pho pen halo, Nagaon district, Morigaon district along, kebi keche hem kebidun ke-ong nai lo. Lata risomar korjang na kali. Abang chairperson seta kebidun kachenek kaholo. Ang lasi aphrang, en atum en aphrang dam nalo mati. Abang chair pen hala cholang rem. Lap an ini asomar kebi. Ohomia cheplangdun-et mane. Non ke lahai osomar atum penang arleng along na thekthe, Karbi Anglong thekthe lap lo. Kopusi ilitum api apo kachekrong ta ning karong ma, neli pu abang ke. An ta kopusi e-ong la an kechotin ta kopusi kejoi un ma. Apo asomar aphan abang kachenek lo. Lasi, nanglitum asomar, non la keche kebi hem kedo ahem, Nagaon district punon, Morigaon district punon, ha Guwahati kebidun atum aphan, an seta, nanglitum chevan eta, nanglitum mena adim, emena adim Karbi Anglong, emena rong lo, lake ladak rong school padun. Dak isomar aphan kai ma chetheklong ya. Di, isomar aphan chetheklong ya, sodet un-e ra pusitame ilitum chelang along nangji. Lahelo non ke hadak ke sodet un-e ra chelang along lo. Bang kopi pine hadak ke kapaklem akar ding hormu dung kaparong ding kopi ne. Lahai ilitum chingjingso nangji pulo ilitum. Lasi ilitum isomar chelang un pusi piso ke alo mati ante. Penang ke dolo mati ante. Ane kopusi isomar aphan ante ilitum kachingjingso aning avedet ma. Lasi ilitum labang munthi meme alam lo labang ke. Lasi la-angtan kedo atum aphan an abang ke ilitum chevan lap nangji lapen ke APHLC along constituency committee, PS board committee along president secretary aphan an tame ilitum order pilo je nanglitum a constituency along. Dei, komatsi angtan kebi keche hem, osomar kebidun ma halatum aphan ri tarik la, nanglitum rapdun ra, mena ahem, mena rong kachevan aphan nanglitum rapdun tha. Lasi APHLC, nelitum Central Committee pen nanglitum Constituency Committee, PS Board Committee atum aphan ta nangchiningrilo, lapen pachinilo. To apor dolo pusi, pining ave talk show abang ke, nelitum lapu-an si kangtonlo. Lasi kadokave nangkelang atum aphan tame chorolo, lapen nelitum angdi isi nanglitum aphan kardom pi pensi labangso talk show abang pidetpo. Kardom. Kardom.